Ja, sag mal, der Vogel. Der fliegt ja durch die Gegend. Wahrscheinlich scheißt er mir alles voll. Eine Fruchtpastete. Mama. Baby, sterf. Noch e bissel essen und dann ins Bett gehen. Ja, die hat auch schon wieder Hunger. Die Jenny frisst den ganzen Tag, gell? Ja, was ist denn das da für einer? Kopias Coffee. Ebenfalls ein Rentner. Ja gut, wer ist da rausgegangen? Der Hubertus. Ja, was tut denn der da? Um 5 in der Früh fängt der zum Trainieren an, schön. Sag mal. Wer ist denn der? Ja, sag mal, was hat der jetzt dabei schon? Alter. Fähigkeiten, das ist er. Immer noch bei Level 8. Ja gut, das wird noch ein bisschen dauern. Da muss ich noch fleißig üben, dass er aufsteigt. Und jetzt kann die Carla einen gegrillten Lachs machen. Das trifft sie gut. Die ist nämlich Vegetarierin. Ja, what, Baby? Kein Kaffee. Ah, ni Borgol, Bess! Jetzt mal essen. Und dann schickt ma sie ins Bett. Ich hoff mal, die schloft damit. Ja, die Jenny. Ich glaub, die sollt ma bei Gelegenheit aushauen, oder? Ich mein, die mag eh keiner mehr. Pass auf. Nurko Rita! Ja, was meckerst du? Die sollen was beibringen. Vielleicht lernen noch was. Membles Fladerno. Hoople. Ja, warte mal. Das ist ein blöder Auftrag. Hoople. Hoople. Weg damit. Hoople. Ich hol mir einen neuen Auftrag. Hoople. Oderno Weeby. Einen Kratz. So einen haben wir schon. Hoople. Und den mag ich nicht rufen. Den kenn ich nicht. Hoople. Er kann aber meditieren. Hoople. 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 Ja, so, mein Baby. Bist du noch nicht im Bett? Leg dich da mal. Ist ja wurscht, oder? Irgendein Bett ist schon frei. Einen Kühlschrank im Wert von mindestens 1000 Simoleons kaufen. Warum? Hoople. Der aktuelle schaut eh noch gut aus. Hoople. Hoople. Das beste Essen der Stadt. Essen gehen, na gut. Ja, wo gibt's denn das? Alleine. Von 11 Uhr bis 23 Uhr. Ach so. Frühstücken kann ma bei denen nit. Okay, erst mal duschen, tät i moane. Pass auf. Die loss ma draußen e bissje rumplanschen. Damit s was zum do hat. Und der Hubertus tut immer noch meditieren. Ja, wo seh ich das? Meditieren. Da erinnert, ha? 7,3 Stunden. Ja, pass auf. Das große Katzentreffen. Was ist da los? Grundstück kaufen. Ja, bloß nit. Ja, so mit der Rutzleffe. Was möcht denn der da? Ja, wir rennen da umeinander. Die Jamie Jolina. Die ist eine OP-Schwester. Seht das? Die treibt sich nach der Arbeit auf dem Schrottplatz umeinander. Hier tut die Jenny rumplanschen. Ah, da schau her. Der Meister ist wach. Ganz gut. Und wir könnten, pass auf. Ich könnt eigentlich was ausprobieren. Und zwar, jetzt wenn ich den Grabstor da rein tu und damit da hinten fahr, zu dem wissenschaftlichen Institut. Denk das. Da kann ich nämlich Gespenster, nein. Jetzt hätt ich gemeint, ich kann den untersuchen lassen. Scheinbar doch nicht. Ja gut. Das heißt, Kommando zurück. Moment. Da mal. Kommando zurück und... Warte mal. Heraus hätt den Grabstor und drinnen die Urne. Jetzt, wenn ich die Urne pack. Ach so, es bleibt sich gleich. Das hätt ich gemeint, da ist Unterschied. Ja gut. Ja, sag mal. Er hebt schon ab. Angeflirtet werden. Ja, hör bloß auf. Du blöde Kuh, du. Die Jenny, gell? Die lässt nicht locker. Einheizen. Hab ich keinen Bock drauf. Jetzt gehen wir erstmal duschen. Ein Feuer miterleben. Der Bernhard, was möcht der? Eine Verabredung. Das is doch unser ehemaliger Butler, oder? Ja, sag mal. Jeder Butler, der bei uns gearbeitet hat, möcht e Verabredung. Ja, Moment. Wir rufen die an da. Das geht schon, oder? Und sie quatscht jedenfalls schön. Das is typisch Jenny. Der Connor. Ja, da schau her. Da is der Bernhard. Unbeliebt. Oh, schön. Ja gut, es kommt auf jeden Fall gleich die Blair. Das is die Blair. Das is aber Nick, oder? Der Ian. Dieser Ian. Ein ewiger Hausierer, gell? Ja, sag mal, Blair, was tust du da draußen? Jetzt quatscht sie die auch noch voll. Mikey, schreib mal. Rindviech, gerne. Vielleicht hat mich verwechselt. Das kann das sein. Ja, sag mal, schau, wie die Katze rumspringt. Die Gretel. Alterung in 4 Tagen. Eine Seniorin. Und der Willi auch in 4 Tagen. Baby, schwing dich her da. Und die Blair hält der Mikey für verführerisch. Ja, das möcht ich doch hoffen. Das heißt, jetzt gehen wir entspannen. Bissel schnackseln. Der Kopias Kaffee, ich hör bloß auf. Die Leibspeise von Blair kochen. Ja, was isst denn die gern? Leibspeise. Keine Ahnung. Auf jeden Fall is die Reis schön. Geil. Na, Baby. Wie geht die her? Baby machen, oh Gott. Nicht schon wieder. Ich glaub nämlich, dass mir bald das Haus platzt, wenn's weitergeht. Edgardo. Fähigkeit Athletik, Level 2 erreicht. Ja, was tut denn der? Ach so, er trainiert. Baby, geh her da. Ja, Thomas, pass auf. Jetzt fliegen die Fetzen. Die Agnes Knautschgesicht. Ja, hör bloß auf. Hoißi nimmt der Hubertus aa nik. Bye bye, Flamingo. Okay, fragen ma. Ja, wo is denn die Jenny? Ach, die is do unten. Die kannt doch eigentlich aufs Klo gehen. Oh Gott, schön. Sie überschwemmt alles. Geh ma uff. Ja, sag mal, was willst denn so do? Schau, die schauen alle zu. Alles is spannend. Raus mit euch. So, was möcht der? Einen Blues. Den kann er draußen aa spielen. Leg da erinnert. Leg das. Im Bett von der Carla. Weil die wird sich freuen. Ja, geh weiter, Jenny. Die blockiert das ganze Klo. Alter, zieh los, Ken. Möchtest du über Nacht bleiben? Macht sich gut, oder? Pass auf. Ich frag einmal. Ja, was möchten Sie schon wieder? Unbeliebt, ja gut. Das wundert mich nicht bei der. Chila, Uri, Iba. Was tut denn eigentlich dieser Androide? Schwimmen. Ja, das tut der nicht. Wo ist denn der? Geh bloß nicht rein. Der Mann sauft ab. Der Chama Mutz, ja, sag mal, nimmt der alles. Der nimmt Frauen wie Androiden. Dem is alles wurscht. Shamjina, Ebi Tongi Obalatuna, Asafa.